Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetiki bir saat bu studiyada yayınımızğa qoşulacaq musafirimiznen beraber biz işğal etilgen Qırımda soñki aktual vaziyetni ve bu aftanıñ neticeleri aqqında laf etecekmiz. Hatırlatmağa isteyim ki, siz de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Ekranlarıñızğa rejissörlarımız daima YouTube saifemizge abune ol çağıruvında bağışlañız. Buluna. O sebepten eliñizden kelgence bizim YouTube saifemizge abone oluñız ve layk qoyuñız. Ne qadar çoq insan abone olsa, ne qadar çoq insan bu layk qoysa, o qadar çoq digerleri de bizim yapqan haberlerimizni, bizim añlatqan Qırım ile bağlı, Rusiye-Ukraina cenki ile bağlı soñki aktual meselelerni ve analizlerni eşite bilecekler ve böylece biz Qırımnıñ sesini daa da çoq insanlarğa, sadece öz aramızda degil de, diger bizni seyir etken memleket temsilcilerine, sadece ğarbiy temsilcilerge degil de, farqlı diger ülkelerge de eşittire bilecekmiz. Çünki malüm olğanı üzre, ne yazıq ki, Rusiyeniñ propagandası yuqlamay ve şiddetli bir şekilde farqlı ülkelerde, farqlı devletlerde ve o devletniñ insanlarını yalan-yañlış malümatlarğa inandırmaq faaliyetinen oğraşa. O sebepten bizler de bu şekilde bu propagandağa qarşılıq olaraq özümizniñ aqiy haberlerimizni Qırımdan bermege tırışamız ve elimizden kelgence bularnı sizlerge canlı yayınlarımızda añlatamız. İşbu yayınımıznıñ, elbette ki, esas meseleleri sırasında bu Ukraina Silâlı quvetleriniñ tünevin gece ve ebirsi kün gece rus işğalcileriniñ işğal etilgen yarımadada arbiy noqtalarına yapqan ve hususan qayıqlarına binaen yapqan saldırıları oldı. Aynı zamanda Keriç boğazında rus paromlarından biriniñ urulğanı aqta da Ukraina Silâlı quvetleri tasdıqlav malümatları ile paylaştılar. Anda ruslarnıñ mantıqiy yolu battı dep aytmağa mümkün. Bunıñnen beraberlikte Qırımnıñ şimaliy-ğarbiy taraflarında Rusiyeniñ eki tane Tuna dep adlandırılğan qayığı Ukraina deñiz dronları tarafından yoq etildi. Bu defa aqaten de böyle iç körünmegen bir adise oldı. Rus işğalcileri bu defa, demek, avağa ya tahminen 32 kere farqlı uçaqlarnı ve farqlı helikopterlerni, yani vertolötlarnı köterdiler ve Ukraina deñiz dronlarına qarşılıq faaliyetler alıp barmağa tırışsa da, bu, demek, uçuqlar kene de muvafaqiyetli olmadı. Ukraina Silâlı quvetleri ne Silâlı quvetleri çerçivesinde bulunğan Ukraina ordusı çerçivesinde bulunğan Ukraina ana istihbarat merkeziniñ Magura V beş dep adlandırılğan, demek, bu dronları, bu qayıqlarnı yoq ettiler. Bunıñ yanı sıra sıñırcılarğa da ait olğan bir çoq diger qayıqlar bu patlamalar neticesinde de zarar kördi. Aynı zamanda farqlı matbuatlarnıñ bildirgenine köre, Ukraina Silâlı quvetleri otuzıncı mayıs künü aynı zamanda Qırımda ruslarnıñ yüz million dollar fiyatında olğan bu radioelektron küreş sistemini de yoq etkenlerine dair böyle haberler paylaşalar. Amma Ukraina Silâlı quvetleri şimdilik bu malümatnı tasdıqlamasa da, Rusiyeniñ Telegram kanalları, yani hususan Qırımda işğalci Telegram kanallar bunıñle alâqalı endi şamata qoparmağa Başladı, sayğılı arqadaşlar. Aynı zamanda, işte, Qırımdaki paromlar ve farqlı Kavkaz dep adlandırılğan petrol bazaları da farqlı portlarda yoq etilgenine dair haberler de peyda ola. Yani bu afta, demek istegenim, Qırımda çoq parlaq oldı. Parlaq derken, çoq şamata qoptı ve çoq patlamalar meydanğa kelgeni sebebinden böyle aytamız. Çünki aqiqaten de Ukraina Silâlı quvetleri endi Qırımğa böyle raat yuqu bermey ve er gece rus işğalcileri kederli ve raatsızlı bir şekilde bu bu defa qayda Ukraina taqımsları, qayda Ukraina roketleri tüşüne, tüşünip, demek, ellerini başına qoyalar. Şunı qayd etmek kerek ki, bu künleri artıq. Yavaş-yavaş bütün Ukrainanıñ ğarbiy ittifaqdaşları, çoq şükürler olsun, endi Ukrainağa olarnıñ bizge temin etken silâhları ile rus topraqlarına saldırma izinini bereler. Bu aqiqaten de çoq büyük bir mesele, çoq büyük böyle bir qararlar, çünki Ukraina Silâlı quvetleri, bilesiñiz, bundan evel ğarbiy ittifaqdaşlarımıznıñ berilgen silâhları ile yañlızca işğal etilgen topraqlarğa, yani anda bulunğan rus işğalcilerine qarşı bu silâhlarnı qullana bile edi ve bu aqiqaten de Ukraina Silâlı quvetleriniñ ve Ukrainanıñ elini biraz böyle zayıf tuta edi. Ne içün? Çünki Ukrainanıñ şahsen özüne ait uzun menzilli silâhları, ne yazıq ki, çoq fazla yoqtır. Elbette ki, Ukrainanıñ bazı keşfiyatları bar, bu silâhlar arasında Neptun raketleri de mevcut, amma bular, tabiy ki de, yeterli degil, em de bularnıñ menzili o qadar Ukrainağa kerekli şekilde, yani yetişmey bu roketlerniñ menzili, amma, demek, ATACMS silâhlarınıñ kelgeni ile, başqa silâhlarnıñ kelgeni ile Ukraina Silâlı quvetleri endi em Qırımğa olsun, em diger Ukrainanıñ topraqlarına işğal etilgen, em de aynı zamanda, bu çoq müim bir noqta, Rusiyeniñ topraqlarına saldıra bileler. Çünki bundan evel Ğarbiy ittifaqdaşlar ne ayta ediler? Dey ediler ki, yoq, şimdi misal olaraq, bilmeyim, ATACMSnen ya da farqlı diger F on altılarnen ve ilâhre Rusiyege saldırı yapılsa, Rusiye bunıñ NATOğa qarşı bir saldırı olaraq tüşünecek ve NATOnıñ Rusiyege yapqan bir saldırısı olaraq tüşünecek ve bu Rusiye-NATO arasında bir cenkniñ, büyük cenkniñ meydanğa kelecegine bir yol aça bile, dep ayta edi ittifaqdaşlarımız. Ukraina ise Rusiyeniñ buna bunı yapmaycağını ve Ukrainağa temin etilgen er angi bir silâhnıñ artıq Ukrainağa ait olğanını dair Demek, böyle açıqlamalar yapa edi ve bu sebepten ğarbiy ittifaqdaşlarğa bunı añlatmağa tırışa edi. Daima añlatmağa da devam ete, çünki Amerika da böyle bir qararnı, böyle daa bir izinni tam bir şekilde bermese de, farqlı yerlerge qullana bilesiñiz, dep ayttı. Amma şimdi farqlı ülkeler, em Baltıq ülkeleri, tünevin, misal olaraq, Finlândiya, Norveç, yani Felemenk ve daa bir çoq diger memleketler artıq bu izinni bereler ve atta bugün Pentagon sözcüsi aytqanına köre, böyle qayerge mümkün olğanına dair Amerika böyle bir cedvel çıqaracaq eken. Washington Postnıñ degenine köre ise, Biden şimdi aqiqaten de bu silâhlarnıñ Rusiyege qarşı qullanıluvı ile qarar qabul etmege azır eken. Yani, demek istegenim, sayğılı arqadaşlar, cenk tek başlay Qırım içün, o sebepten daa şiddetli künler bizni bekley, lütfen muqayt oluñız. Ve bu ve diger meselelerni biz adet üzre cuma künü Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarovnen laf etemiz. Men yañlışmasam, o bizi endi eşite. Keliñiz onı selâmlayıq. Refat ağa, selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Hayırlı aqşamlar epimize. Refat ağa, men şunı farq ettim, biz daima siznen cuma künü yayınğa çıqamız da, er cuma künü laf etkenimiz vaqıt yañı Qırımğa yapılğan saldırılardan başlayıq. Bu demek ola ki, endi er afta Ukraina Silâlı Quvetleri Qırımğa böyle şiddetli saldırılar devam ettire ve siz er daim aytasıñız, bu devam etecek ve aqiqaten de devam ete, nevbetteki cuma kele ve kene bu meselege qaytamız, kene işte yapılğan bu ücümler aqqında laf etemiz. Yani bu ne manağa kele? Bu onı köstere ki, ruslar tarafından işğal etilgen Qırım yarımadası bu cenkniñ alıp barıldığına ya da cenkiñ neticelerine bu planlarda böyle bir önemli bir işte bir qısım kibi körüne Ukraina askerligine ve başqa ülkelerin danışmanları da ya da ekspertler de bunı deyler ki, Ukrainanı, Ukrainaya topraq bütünlügini yeniden tiklemek içün Qırımdan başlanması kerek ve Qırım evelden azat etilse, o zaman o Donetsk, Lugansk tarafları biraz qolayca azat etilir dey. Böyle askerlerin arasında böyle bir pozisyon var. İşte o sebepten añladığımıza köre Qırımnıñ etrafında bu cenk daa çoq ziyadeleşecek. Mana şimdi siz programmanı başladığıñızdan üç daqqadan soñra Qırımda, bütün Qırımda uyar ya da trevoga ilân etildi. Añlaşıldı ki, kene de oralara bazı böyle. askerlerin çalışmaları körünecek. Burada bu biz şimdi buña çoq diqqat ettiğimiz, biz asker kişiler degilmiz, amma orada milletimiz yaşay, insanlarımız yaşay ve insanlarımızğa Alla köstermesin, olarıñ hayatlarına böyle işte güvenlik meselesi bizim içün çoq önemli. O sebepten biz buları qonuştığımız vaqıt er vaqıt bunı söyledik ve söyleycek. Arqadaşlarımız evelden diqqat olsunlar ve Qırımnı azat etilmesi içün cenk daa ziyadeleşebilir ve bu sebepten erteden kendilerini qorçalamaq içün çeşit türlü böyle şartlar azırlasınlar. Ya mına er kes dey de, men şunı misal olaraq meraq etem, bugün farqlı biz Espresso kanalında mütehassıslarnen de bu meseleni laf ettik. Misal olaraq, şimdi aqaten de büyük diqqat Qırımğa, Keriç köprüni, misal olaraq, paromnı da urdı Ukraina Silâlı Quvetleri ve er kes ayta ki, Keriç köprü yoq etilecek. Bu asılında yahşı bir şey, elbette ki, mantıqiy yol kesilecek ve Qırımğa rus arbiyleri silâh keçirmege, asker keçirmege imkânı olmaycaq. Amma, diger taraftan, misal olaraq, biz izolâtsiya aqqında laf etkenimiz vaqıt, anda adiy vatandaşlar da yaşay, qırımtatar halqı yaşay, sade Ukraina vatandaşları da yaşay ve, misal olaraq, biz Qırımnı böyle bir izole etmek mecburiyeti ve zaruriyeti aqqında aytqanımız vaqıt, siziñ fikirñizce, bu halq içün bir telüke yaratmazmı? O, 24-nci fevral 2022-nci seneden soñra bu askerlik tarafından Qırım daa çoq önemli oldı ruslar içün de, çünki cenkni bular Herson, Zaporojye vilâyetlerine dağıttılar ve oralardan, ya oralardan soñ bu Mariupol, ta bu Donetsk taraflara gide ve o sebepten şimdi Qırım yarımada rusların qolunda bütün bu asker mallarnı taşıması, tehnikalarnı taşıması içün çoq önemli oldı ve o sebepten işte bu cenkin ketişatı öyle olacaq, çünki bu Qırım ve bizim içün elbette Qırımdan böyle bu dünyada önemli bir şey qırımtatarlar içün yoqtırdır, çünki Vetanımız. Amma aynı zamanda rusların potentsiallarını azlaştırmaq ya da aslı kesmek içün elbette oradaki bütün bu rusların bütün askerliknen bağlı taşığan malları, tehnikaların yollarına çoq büyük diqqat olacaq. Mana siz söylediğiniz gibi 29 Mayıs'ın gecesi 30'una 30 Mayıs ya da tünevin gecesi oralarını yahşı etip Ukraina askeri silah quvetleri orasını raketlernen atak yaptı. Neden? Çünki ruslar paromlarnen oraya Qırım'a silah taşıylar. Qırımdan Herson taraflarına gide. Elbet, rusların orada bu sınırlarından, esas Ukraina sınırlarından da girebilirler, Rostov tarafından. Ama buradan da taşıylar. İşte eki paromu zayıfleştirdiler. Köpür da bu geçen seneleri olğan patlamalardan sonra böyle büyük yükleri taşımağa becermeyler köpürden. Qorqalar çünki dayanmaz deyip. Ve paromlar da şimdi biraz zayıfleşse, olsa, o zaman ruslar orada biraz zorluklar çekecekler. Ama elbette yazıklar olsun tek Rus askerleri değil de oradaki yaşağan kişilere de zorluklar olabilir. Misal için ben bugün gecesi kendi Telegram kanalımda yazdım, dedim ki oradaki arkadaşlar dikkat olsunlar da ve bu paromlara urganları daha devam edebilir ve o sebepten orada benzin ve salyarka olabilir, çekilişebilir, azlaşabilir ve o sebepten Erteden biraz kendilerine buna işte kendilerin becerdikleri qadar toplasınlar, çünki defitsit olabilir orada. Bu aqiqaten de müim, em de bilesiz, bu patlamalardan soñra, ğaliba, Qırımda er böyle patlamadan soñra repressiyalar ve sözde diversant, sözde partizan qıdıruvları devam ete. Misal olaraq, bu afta rus işğalcileri beş tane sözde diversant tutqanlarını bildireler ve sanki dersin bu grupnıñ böyle bir İdarecisi Bahtiyar adında bir er adam eken ve tutulğanı vaqıt schronda özü yapqan yapqan bu patlayıcınen patlağan, dep ayttı FSB hadimleri bu afta. Yani, nasıl sizge körüne, bu sözde diversantlar aqiqaten de Ukraina ordusına yardım ete bilgen insanlar ola bilemi, ya da sadece işte insanlar FSB köz boyamaq içün insanlarnı tuta bu şekilde? Şimdi tünevin ya da bugün sabadan bu FSB tarafından köstergen kişiler, bu episi siz söylediğiniz kibi insanları böyle aldatmaq içün uydurmalar bular. Ve öyle bir bu uydurmalarnı azırladıqları vaqıt böyle kendilerini de böyle çoq sıqmaylar, böyle incelikleri uydurıp da insanları aldatmaq içün. Dersiñ ki, böyle mecburden yapalar. Misal içün, Bu birisi, işte, siz söylediğiniz bir kişi öyle añlata da ve videolarda bunı köstereler. Dey, endi onı tatar olğanını, qırımtatar olğanını añlatmaya kerek da, ve bu kişi dey, men dey kendime lağap qabul ettim da dey, ve bu lağap, baqıñız, diñleñiz, hasat. Hasat demesi qırımtatar tilinde mesnik demesi eken. Deycegim, qasap sözüni böyle insanca qullanmay olmadılar da, bu FSB qasap yerine kasat yazmışlar bu insanı, işte böyle seniñ isim ya da lağabıñ böyle olacaq deyip, onı mecbur ettiler bu sözüni seslendirmege. Elbette, bu FSB tarafından İşte böyle uydurğanları insanları qorquda tutmaq, qorquda tutmaq içün o sebepten yapalar. Amma diger taraftan nasıl tüşünesiñiz, Qırımda bir de bir bu diversant, bu partizan areketi meydanğa kele bilemi, böyle bir qarşılıq olaraq, misal olaraq, rus ordusı daa da zayıflağanınen, daa da, işte, küçüni coyğanınen Qırımda bir de bir qarşılıq faaliyetleriniñ meydanğa kelmesi ihtimalı barmı asılda? Şimdi bunı askerler de çoq yahşı bileler, amma menimce olarnıñ da cevapları şimdi men söyledigime oşaya bilir. Maña köre, böyle bizler alışqan kibi ya da bazı yerde böyle qonuşqanımız kibi böyle partizanlıqqa aslı ihtiyac da yoq. Şimdi 21-nci asır. Ve Qırımnıñ her bir tarafında, nasıl bir köşesinde neler olğanını raat-raat ögrenmesi mümkün. Tek işte bu hepisi bu modern tehnikalara bağlı. Kosmostan başlayıp ve şimdi qullanılğan uçaqlar ve bütün bu duşman olğan topraqlar 100, 150, 200 kilometrecek teren kontrol etile. Her bir şey ögrenile. Ve bugündeki bu cenkler bir taraftan elbette askerlerin, askerlerge çoq bağlı, amma ekinciden işte bütün bu aletlerge, bütün bu tehnikalarğa bağlı. Ve o sebepten şimdi Mana bu limanlar olsun Qırımdaki, Keriç limanı ya da Aqyar limanı, ya da köpürniñ etrafları, ya da bilmeyim Qırım yarımadasınıñ ortalarında olğan çeşit türlü askeriy bazalar, olar hepisi ne yerde, sıñırları, neler var orada, nasıl askeriy arabalar var ya da uçaqlar var, hepisiniñ, hepisinden çoq bilgiler var. Ve burada mesele, işte, böyle kerekli silâhlar olıp da, oları aqılnen qullanmaq ve siz de bunı programmanı başladığımız vaqıt, yayını başladığımız vaqıt söylemiştiniz, yaqın zamanlarda Ukrainaya çoq beklediğimiz silâhlar kelip çıqacaq. Olarnıñ içinde uçaqlar bar. Ve birinciden bu Qırım yarımadanı uzaqtan kontrol eten uçaqlar da verilecek. Ve o sebepten, maña köre, Ukraina Silâ quvetleriniñ fırsatları daa çoq ziyadeleşecek, küçlenecek Ukraina askerligi. Yani baqacaqmız, taqip etecekmiz. Em de aynı zamanda, bilesiz, bir mesele bar, tünevin kördim, çoq küldim. Amma kene de sormasam da olmaz, Refat ağa. Yayınğa bermege istedim, amma soñ tüşündim, kerekmey, populârleştirmeycem. Zaten Zaman informatsion programmasında berdik. Demek, bir taraftan bizim askerlerimiz, demek, Qırım qaytarıluvı içün mücadele eterken ve ilâhre, atta qırımtatar askerlerimiz hususan, diger rus tarafında bu rus ordusına ketken Eyvaz degen kişi bir video yayınladı, bilmeyim, kördiñizmi, anda sizni, Refat Çubarovnı, demek, Mustafa Cemilevni, soñra Eskender Bariyevni, er kesni İşte, aytıp keçti, işte, keliñiz cenkte beraber cenkleşeyik, siz maña qarşı, men sizge qarşı degen böyle çağıruvda bulundı bu kişi. Ve daima böyle videolar yayınlay, daima, işte, böyle iftiralar ata, yaman-yañlış sözler ayta. İşte, sırf böyle özüni, bilmeyim, köstermek içünmi, ne içün, kördiñizmi bu videonı, ne tüşünesiñiz bunıñ aqta, hususan sizlerge yapqan bu çıqışları nenen bağlı, bu Berilgen bir emirmi yani yerine ketire? Men öyle kişi olğanını bilem, ve amma siz söyledikleriñizni şimdi bile körmedim, böyle peyda olmadı köz ögümde. Baqarıq, eger bir şeyler qaynaqlarını körsek. Men yollarım sizge soñra. O Eyvaz kibi soylarını, şimdi bilesiñiz, bizim milletimiz çoq oqumış bile bir millet de, kişilerimiz çoq, aslı sürgünlikte olğanda da çoq faydalı kitaplar oqur ediler. Men şimdi bir romannı hatırlatmağa isteyim. Çingiz Aytmatovnıñ romanı Mankurt degen bir roman vardı. Mankurt bu kelime aslı o romandan böyle esaslandı ve şimdi bu dünyada kendi milletini satıp da kendi vetanına, milletine qarşı çalışıp da toprağını işğal etken kişilerge hızmet etken kişilerge işte mankurt deyler. Mana eger bizim toplumumızın, halqımızın içinde birisi eger bir vaqıt düşünip qalsa mankurtler nasıl böyle körüne, işte bu Eyvazğa baqsınlar. Mankurt, mankurt. Dedelerini nasıl sürgün etkenlerini aslı unuttımı ya da bilmeyim bir böyle bir diqqatqa almay, hatırlaysıñız, bir buçuq sene evelsi Stalinni maqtayıp yüre edi. Bu işte eger Stalin Ekinci dünya cenk zamanında bu qadar keskinlikten Sovet Birligini idare etmese edi, o vaqıt dersiñ ki, Sovet Birligi bu cenkte ğalebe qazanmaz edi ve o sebepten Stalin milletleri sürgün etkenini qabul ete eken, deyip söyler edi bu kişi. Onıñ milletini, dedelerini sürgün ettiler, ana-babası sürgünlikte doğmuş, amma bu kişi Stalinni maqtay. Stalinni maqtağan kişiler şimdi varıp Putinniñ bacaqlarınıñ içine girdiler. İşte o da öyle bir kişi. Amma mesele şimdi böyle bir dört-beş, işte bu qadar aptal olğan kişiler içün degil de, bu siziñ soruñızda Men başqa bir süjetler de böyle körem de, başqa düşüncelerim de bar. Men o künleri bu Qırım telegram kanallarında kene de işte bu. Aqmeçit rayonları, Aqmeçit degil de, Aqmeçit bu Çernomorskiy rayonlarda bir köyde, Severnaya mı şimdi deyler, ne deyler, 45 yaşında olğan bir Redvan Osmanov, 45 yaşında olğan Qırım tatarı, oradaki yazğanına köre, kendi isteginen geçen senesi iyün ayında varıp Rus ordusına asker olaraq yazılmış. Ve 2-3 aydan soñra, avgust ayında, işte esas Ukrainada öldürilmiş. 45 yaşında kişi. Keldi rusların ordusına, kendi isteginen yazıldı. Silah aldı ve kendi bu yurtdaşlarına qarşı ya da Ukraina yaşağan ükümetine qarşı cenkleşmeye niyet etti. Öldürdiler onı, ketirdiler bu köyge. Ve şimdi men oquyım, ne qadar tantanalı emiş onı orada gömmüşler, qaraman kibi tantanalı cenazesini keçirmişler. Qaraman emiş. Nege qaraman? İşte vetanını qorçalamış. Vetanıñ seniñ ne? Rusiye mi? Kelip seniñ vetanıñnı, Qırımnı ruslar işğal ettiler, sen de Rusiyeni qorçalamağa gittiñ. Men şimdi bunı böyle biraz acınen söyledigim, çünki eger jurnalistler doğru yazmış olsalar, burada da mesele var, çünki orada Qırımda endi jurnalistler qalmadı, propagandistler episi. Amma bu öldürilmiş Redvan Osmanovıñ Ayşe Ceparova degen ablası var. Ve bu ablası, jurnalistler öyle köstereler, eger yañlış olsa ya da jurnalistler bilip de insanları aldatmaq içün böyle uydurmış olsalar, affetsinler. Amma işte ablası dey ki, mana bu bizim em 5 kişi bala edi qorantada, em küçügi Redvan edi, 45 yaşındaki bugün erkek, öldürilmiş erkek, em küçügi emiş. İşte o qadar adaletni sever edi, o qadar her birisine yardımcı olmaq içün tırışır edi. İşte bu cenk peyda olğan soñ bunı da kötermedi de, işte adaletni tiklemek içün varıp işte cenkleşti. Men o kişilerin bu qadar qafaları uçıp ketkenine çoq raatsızım. Kerçekten de çoq raatsızım. Amma bu kişiler eger öyle var olsalar da, amma bu jurnalistler ne qadar uydurğanlarını onı da bilem de, ve burada bu qabaatlarını çoqtan çoq kendilerine jurnalist ya da kerçekten ruslarğa propagandist olğan kişilerge bıraqam. Böyle şeyler çoq pistir. Amma işte eminim, insanlarımız böyle şeylerni yahşı añlaydırlar. Amma ne qadar añlasalar da, ille bir eki kişi aldanan vardır. İşte insanlar aldandıq, kendi kendilerine aldatqanlarını istemeyim, aldanmasınlar. Çünki bizim Rusiye degen vetanımız iç bir vaqıt yoq edi, yoq ve olmaycaq bir vaqıt. Bizim vetanımız Qırım yarımada ve onda ve yüz yıllar önce olğan devletimiz Qırım Hanlığı Rusiye tarafından her zaman ücüm etiledi ve Rusiye tarafından işte bütün zararlar toprağımıza gelip Rusiye tarafından hem devletimiz yıktırılmıştı, hem insanlarımız da yüz binlerce çok büyük böyle facialara uğramış ediler. O sebepten şimdi milyonlardan Qırım tatarlar dışarıdalar, Türkiye'de, diğer ülkelerde, çünki kendi toprağımızdan Ruslar sürgün etmiş ediler. O sebepten 1944 senesi Qırımnı endi dersin ki sonunacek Qırım tatarlardan temizlemek içün, olar öyle söyler ediler, milletimizi sürgün etmiş ediler. O sebepten şimdi milletimizi gerçekten de sonunacek yoq etmek içün 2014 senesi Putin kene de Rus askerlerini oraya gidirdi de ve o sebepten bunu hiç bir vaqıt birisi unutmasın ve. Buları er vaqıt köz ögümizde olsun da ve hayatımızda yapqanlarımız ve daa yapacaqlarımız er vaqıt buña esaslansın. Şübesiz. Ve aynı zamanda mına bu propagandacılar aqqında aytıp keçtiñiz de, men soñki vaqıtları böyle bir şey körem, informatsion bir ataka yapılmağa devam ete. Zaten bar edi de propagandacılar tarafından, amma farqlı-farqlı telegram kanallarda böyle bir, hususan sizge qarşı informatsion böyle bir ücümler yapıla ve bir Qırımlı bir telegram kanal bar, bilmeyim, adını aytmaq doğrumı, doğru degilmi, mında şimdi pek de meşurlaştırmamaq içün, amma em sizge qarşı, em liderlerimizge qarşı, em de diger, demek, bizim halqımıznıñ temsilcilerine binaen farqlı iftiralar, farqlı böyle büyük metinler ve ilâhre yazalar, böyle balaban maddeli metinler ve saire sizge qarşı, soñra, misal olaraq, bu Ünver Sel aqqında, İşte bu, nasıl deyler, nasıl dep aytalar ona, demek, Türkiyede qırımtatarlar cemiyetiniñ prezidentimi deyler ona, yani böyle bir kişi öz-özüni böyle adlandırdı ve farqlı-farqlı iftiralar, farqlı metinler ve ilâhre yazalar. Bularnı taqip etesiñizmi, ne tüşünesiñiz bunıñle alâqalı, bu mahsus böyle yürütilgen siyaset kibimi devam ete? Şimdi oradaki bütün bu peyda olğan pisler bizim içün hiç bir türlü böyle problem degil. Burada bazı yerlerde biz elbette sesleniyik. Çünki böyle bizim kelip de bizge o yazğanları zarar etkeninden degil de, oradaki insanlarğa bazı şeyleri añlatmaq içün olar aldatqanını ne qadar açıqlamaq içün bazı zamanda bizler böyle propagandistler dağıtqan çeşit türlü bilgilerge mecburmız cevap bermege, amma kene de deyim, söyleyim, añlatayım, işte oradaki insanlarğa kerçegini añlatmaq içün. Misal içün, bu universal boş bir kişi, amma tamam, bazı şeyler bilgenimiz de belki biraz soñra, bugün degil, bu daa inceleyen şeyler de var da, çünki ruslar olğan yerde böyle ruslarğa hızmet kişiler, hızmet etken kişiler ya da kendi milletine qarşı olğan insanlar Böyle boştan kelmeyler. Olarıñ öyle durumğa tüşkenlerin bir sebepleri bar. İşte bu Enver Sel, Ünver Sel de ne sebepten, ne zaman ruslarğa hızmet etmeye başladı, şimdi noqta-noqta bunıñ hepisini biz bir açıqlama yapacaq. Amma ruslar ne yapalar böyle kişilerni? İşte, ruslar içün oradaki yaşağan kişilerge böyle bir propaganda alıp barması kerek. Şimdi hepisi bile ki, Qırım, yarımada her bir taraftan yasaqlandı, blokad. Orada ne yatırımlar bar, ne dışarıdan biznes kele, bir şey yoqtır orada. Yoq, elbet, orada Rusiye Federasyonu insanlar biraz zorluqlar çekmesin deyip, çoq para yatırım yapa. Yolları yasay, daa bilmeyim başqa şeyler yapa, Qırımnı kendi qolunda tutmaq içün, insanları raat etmek içün degil de, amma dışarıdan oraya kelen birisi yoq. Amma vaqıt-vaqıtından, işte, senede bir kere, eki kere mana Türkiyeden iş adamları keldiler, mana böyle planları, dünya parası ketirilecek, bilmeyim, milyardlar dollarlar kelip şimdi yağmur yağğan kibi buraya bıraqılacaq, sepilecek. Ve olar er vaqıt, işte, universal ve üç-dört kişini ketirgenini köstereler. Ve oları bizler ögrendigimiz vaqıt ya da arqadaşlar Türkiyedeki ögrendikleri vaqıt aslı Türkiyede aslı bilinmegen bir kişiler. Ruslar da bunı bileler boş olğanını, amma ruslarğa işte süjet kerek, kameralar çalışqanı kerek ve böyle bir añlatmaq kerek. Şimdi bu soñki sefer amma Ünver Sel kendisini yahşı etip milletimize añlattı, çünki Aksönovıñ qolundan mukâfatlandı. Qırım Rusiyeye eklendiği on sene. sebebinden, 10 sene dolğanı sebebinden Sergey Aksönov bu Ünver Selge Selni mukâfatladı ve bu mukâfatnı Georgiy Muradov degen orada daa bir rusların bir ajenti, işte, oña fotoları var, işte, bu mukâfatnı oña berdi. İşte, mana bu insanınıñ, işte, fiyatı. On sene qırımtatar halqına qarşı çalıştı. On sene bütün milliy arekette aktiv olğan insanlarımızı böyle bulaştırmağa, kirletmege talap etti. Ve işte bir rus tarafından, Rusiye tarafından bir küçük bir teneke tögerekini mükâfat şekilinde qabul etti. O qadarlıq. Yani bu adam, demek, iç kimse tarafından bilinmegen edim, çünki misal olaraq qırımtatarlar, Türkiyedeki qırımtatarlar aqqında aytqanımız vaqıt, yani Türkiyede er şey sistematikleştirilgen, e, farqlı yerlerde, şeerlerde diasporalarımız bar, Bütündünya qırımtatarlar kongressi çerçivesinde, demek, diasporalar bar, olar Hususan, çeşitli yerlerde yaşağan qırımtatarlarnen er daim işbirlikte bulunalar ve ilâhre yardım eteler, kerek olsa, Ankara, Stambul, Gebze ve ilâhre Eskişehir. Yani bu insan tamamen çıqıp özü-özüni, bilmeyim, qırımtatar cemiyet prezidenti olaraq ilân etti ve işte bu faaliyetlerni alıp bara. Biz bilemizmi onı, diasporalarğa bir vaqıt dailligi bar edimi aceba? Qaydan çıqtı añlamayım. Bazı diasporadaki kişilerimiz söylediğine köre, olar da belki böyle söylemesinden aqıl, aqıllıdır. Deyler ki, o qadar boş kişi de oña tigmeñiz, çünki oña qarşı böyle bir şey söyleseñiz böyle, hemen ruslara kendisini böyle önemli gibi göstermege çalışa. Amma soñki bu Qırıma kelgeninden soñra men baqtım Türkiye qaynaqlarında ya da bu bütün bizim Türkiyedeki qırımtatar dernekleri ve genel merkezi tarafından Ünverselli, işte, bütün bu olğan kibi harakteristik yaptılar, añlattılar kim olğanını. İnsanlarımız eger isteseler, ya türkçe, ya rus tilinde bu eskiden Qırım ajansası diyen basında bunı oquya bilirler, ya da Qırım haberleri diyen şimdi ajansa sitesinde bular episi açıqlanmış. Şimdi rusların bütün bu yapqanları, propagandaları, elbette, em Türkiyedeki qırımtatar diasporasını da biraz düşürmek içün, çünki Türkiyede, aslı Türkiye toplumu ve birinci sırada qırımtatar orada diasporası, tarihiy diasporamız, elbette, keskinden keskin Rusiye devletiniñ devleti tarafından işğal etilgen Qırım işğal etilgenini tanımadı, tanımay ve tanımaycaq bir vaqıt. Ukraina topraq bütünlügini destek ete, bizim bütün oradaki diasporamız ve aynı zamanda Putin bu uluslararası cinayetçi olğanını her kün Türkiye toplumına añlatmağa tırışalar arqadaşlarımız, çoq sağ olsunlar. Yani, ümüt etemiz ki, böyle de devam eter, çünki ne yazıq ki, Rusiye, Türkiyede Rusiye propagandası ale daa bu künge qadar çoq böyle küçlü bir şekilde çalışa ve bu büyük bir aqiqattır. Ümüt etemiz ki, yani bizim aqiqiy medialarımız daa çoq, demek, faaliyet kösterip ve diasporalarımız da aynı zamanda bu propagandağa daa şiddetli bir qarşılıq bererler. Men bilesiz ne soramağa istedim? Demek, bu Qırım işğal etilüvi meselesini şimdi laf etemiz, farqlı, misal, gumanitar sualler de ve ilâhre bar ve keçenleri Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıynıñ degenine köre, on beşinci, on altıncı iyün künleri İsviçrede ötkerilecek. ötkerilecek bu barışıq sammitinde em siyasiy mabuslerniñ, em arbiy mabuslerniñ azat etilüvi ile bağlı gumanitar, içtimaiy sualler laf etilecek eken, em bu yadernaya bezpeka, bu nükleer telükesizlik meseleleri muzakere etilecek ve diger üç böyle müim punkt, dep belgiledi Ukraina prezidenti. Siz nasıl bekleysiñiz, anda, demek, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvına dair, yani bir malümatlar çıqacaqmı, bir muzakereler olacaqmı ve hususan bizim siyasiy mabüslerimiz ile bağlı bir de bir çezmeler ola bilemi? Çünki bugün, misal olaraq, 78 arbiy mabüsni çıqardı, yani Ukraina deñiştirdi, olar arasında siviller de bar, amma ne içündir Rusiye hususan qırımtatarlarnı bermege istemey. Evet, biz bunı siziñ yayınlarıñızda evelden de qonuşmıştıq. Bu Qırımda Qırımdan Qırımda yaşağan ve hapiske bıraqılğan kişilerni azat etilmesine hiç bir türlü böyle Ukraina tarafından olğan tekliflerge Moskova qatılmay, aslı qabul etmey. Ebet, bizim içün bu çoq büyük bir acı, çünki orada endi kişilerimiz, bir sıra kişilerimiz yedi, sekiz, doquz sene hapiste endi varlar, qapalılar. Bazıları endi yedi, sekiz sene cezalanğan, haqsız cezalanğan kişilerimiz endi azat da etildiler, amma Qırımdan çıqması olarğa yasaq, çünki yaşağan yerlerinde kontrolde olmaya oluşları kerek eken o rusların şartlarına köre. Ve burada, bilesiñiz, Ukraina tarafından çeşit türlü böyle kontaktlar ya da böyle dialog başlanğan ya da dialogqa adımlar yapıldığı vaqıt Bizler her vaqıt kene de cedvelleri kontrol edeyik, Cumhurbaşqanıñ qolunda nasıl cedveller, onıñ temsilcilerindeki cedvelleri, Qırımtatar Milliy Meclisi, daa kimler orada, işte birisi çette qalmasın, birisi unutılmasın. Amma işte bu deñişme ya da azat etilmesi Qonuşmalar başlandığı vaqıt ruslar bütün bu Qırımnen bağlı kişilerini çetke çekeler. Şimdi o sebepten yaqın vaqıtta bir şeyler böyle olurmı, olmazmı söylemey olmam. Amma bu işlerni hem ükümet taraftan, hem cemaatlıq tarafından devam etecek. Bu birincisi. Ekincisi, bu iyün ortasında Jenevrada ötkerilecek işte bu barış körüşüvi ya da barış sammiti, bunıñ etrafında çeşit türlü böyle bilgiler bar, haberler bar, poşetler böyle dağıtıla. Elbette, her bir taraftan çoq büyük diqqat bar buña, amma bugüne-bugün añlaşıldı ki, Moskova bu toplantı ya körüşüv ötkerilmesine becerdiği qadar qarşılıq yapa ve yapacaq ve Moskova içün bu toplantığa böyle qocaman devletler qatılması qatılması faydalı kibi körüne. Ve şimdi böyle suallerin içinde Kitay, Çin qatılacaqmı, qatılmaycaq? Bugündeki soñki haberlere köre, Kitayıñ başlıqları qatılmayacaq kibi, amma delegasyonı göndere bilirler. Aynı zamanda Bayden çeşit türlü sebeplerden Amerika Qoşma Devletleri qatılacaq resmiy olaraq ve orada delegasyon kelecek, amma Bayden olacaqmı, olmaycaq, bu da çoq önemli. Amma şimdi bazı böyle beklediklerimiz yerine böyle kelmese, olmasa, amma añlaşıldı ki, bu toplantınıñ çoq önemli ve Rusiyesiz böyle bir muzakere etilmesi ve kelecek barışqa. çeşit türlü mehanizmler araması, maña köre, çoq kelecekke faydalı olacaq. İşte, bekleyik bunı. Amma bilesiñiz, ruslar da her kün biraz durumnı zorlaştıralar. Putin kendisi her kün çeşit türlü böyle fikirleri dağıtıp, dünyanı böyle bir şantaj yapılmasına, şantajğa böyle ketire. Amma arada endi çoq qalmadı. Eki aftadan soñ körüşüv olacaq. İnşallah, neticeler hayırlı olabilir, deyim. Yani ümüt etemiz ki, öyle olur, amma diger taraftan köremiz şimdi soñki vaqıtları mına men biz bir çoq ekspertlernen laf etemiz bu barış sammiti ve ilâhre, bazıları dey ki, yani bundan sadece toplanıp, demek, umumiy bir deklaratsiya, bir memorandum ve ilâhre qabul etilecek, amma demek, soñra Çin olmasa, Amerika Birleşken Devletleri olacaq, amma Biden kelmeycegine dair bir haber yoqtır. Amma böyle büyük bir netice, büyük bir böyle barışıq ilânı ve ilâhre olmaycaq, dep aytalar. Yani er şey cenk meydanında çezilecek, dep aytalar. Ve aqiqaten de, yani menim şahsiy fikrime köre, aqiqaten de öyle. Bugünki, bugün de bugün bu cenkni sadece cenk meydanında askerler çeze bile ve eger ki, elbette ki, ğarbiy ittifaqdaşlardan bu silâhlar kelecek olsa. Amma bazıları dey ki, yoq, bu barış böyle masasında çezilmeli. Siz nasıl tüşünesiñiz, bu eki varianttan angisi daa büyük ihtimal kerçekleşe bile? Çünki Putinnen bir masağa oturmaq da bu ayrı bir mesele. Bilesiñiz, elbette, maña köre, hepsi ister edi ki, barış böyle masa etrafında qonuşqanlarından kelsin. Çünki böyle barış, bu böyle barışnı dünya becerse, çoq kişiler, askerler öldürilmez ve yüz biñlerce kişiler hayatlarını saqlarlar. Menim içün insan hayatı çoq önemli. Amma böyle dialogda barışnı tiklemesi içün her bir taraf aynı adalet printsiplerini ve uluslararası huquqına dayanışı kerek. Uluslararası huquq dey ki, her bir hiç bir devlet diger devletiniñ sıñırlarını kendi isteginen silâhnen yıqtırmaz, bozmaz. Amma Rusiye Ukrainanıñ sıñırlarını yıqtırdı, topraqlarını işğal etti ve şimdi söylediğine köre, biz barışqa azırmız, amma bizim pozisyonumız böyle. Bizler şimdi bizim askerlerimiz olğan topraqlar Rusiyeniñ içinde qalsın ve aynı zamanda Ukraina devletiniñ kelecegine bizim bazı şartlarımız var. NATO üyesi olmasın, öyle böyle da bilmeyim neler. Bu barış tiklemege isteyen taraf kendisini böyle alıp barmaz. O sebepten eger bu barışnı isteyen taraflar işte böyle kendisini uluslararası huquqqa qarşı alıp barğan devletlerni toqtatmağa mehanizmlerini bulunmasalar, o vaqıt yazıq olsun, amma kerçekten de adalet meseleleri cenkte çezilecek. Biz bunı istemezdik, amma şimdi ruslar ya Rusiye köstergen şimdi onıñ pozisyonu ne Ukrainaya, ne dünyağa iç bir taraftan kelişmey. Ve o sebepten dünya belki daa biraz böyle bir tupikke ketebilir. Ve durum daa çoq böyle keskinleşse, O zaman añlaşıldı ki, bu meseleni askerler kendi qollarına soñunacek alacaqlar ve Ukraina toplumu, Ukraina halqı, Ukrainanıñ rehberleri bunı yahşı añlaylar ve bu sebepten şimdi bütün dünyanıñ Ukrainanıñ askerligini daa çoq güçlendirmek içün çalışmalar alıp barıla ve siz de bunı biraz söylemiştiniz. Şimdi yaqın aylarda işte uçaqlar, daa diger silâhlar Ukrainaya daa çoq ziyade kelecek ve bular episi işte cenkte qullanılacaq. O sebepten aslı bu birleşken dünyağa qarşı Rusiye ne qadar kendisine böyle bir qocaman devlet söylese de, ne qadar kerçekten de onıñ potentsialı olsa da, amma birleşmiş dünyağa qarşı durmağa böyle sıñırsız Rusiyeniñ iç bir şansı yoq. Ve o sebepten Rusiye ille Ukrainanıñ işğal etilgen topraqlarından çekilmege mecbur olacaq. Buña hiç bir türlü böyle bu şübesiz, bu olacaq. Sadece mında sual zaman, vaqıt, işte ne vaqıt bu olacaq, elbette ki, bunıñ cevabı iç kimsede yoq. Ne Zelenskiyde, ne Baydenda, ne de er angi birimizde. Amma askerlerimiz cenkleşe. Bugün Ukrainanıñ farqlı yöñelişlerinde ve hususan cenübiy yöñelişlerde qırımtatar askerleri bulunalar. Qırımtatar askerleri öz vatanı içün şahsen cenkleşeler ve malüm olğanı üzre bir müddet evelsi Qırımtatar Milliy Meclis yanında böyle Qırım Fondu dep adlandırılğan bir qurulış meydanğa keldi ve Qırım Fondu dey bağışlanse Qırım Fondunıñ da teşebbüsi ile aynı zamanda Qırımnıñ qurtarıluvı içün ve ilâhre böyle hayriye faaliyetlerinde bulunğan. Demek, şimdi bu çalışmalar nasıl alıp barıla, onı soraycaq edim. Askerlerimizge er angi bir nasıl yardımlar ve destekler bugün kerçekleştirile bu ğaye tarafından? Qırım cebesi deyen ya da Krımskiy front deyen böyle bir qurulış tiklenildi Qırımtatar Milliy Meclis yanında ve bu qurulışnıñ sebepçileri çeşit qırımtatar teşkilâtları ve fondular söylediğimiz kibi tiklediler bu Qırım cebesini. Ve arqadaşlarımız her bir taraftan işte yardımları toplayıp askerlerimizge, tek askerlerimize degil, amma birinci sırada askerlerimizge ve sivil toplumlarğa da dağıtmağa tırışalar. Çeşit türlü burada yardımlar var, amma bizim içün hem önemlisi işte askerlerimizin hayatlarını qorçalamaq içün çeşit türlü aletler ve askerlerimizge cenkleşmek içün, duşmanları urmaq içün ve çeşit türlü silâhlar, olarnen oğraşayıq. Elbette, birinciden bu bütün askerlerin ihtiyaclarını devlet çeke, Ukraina devleti, amma sivil toplumdan taraftan da çoq böyle diger ihtiyaclarına vaqtına yardım kelse, askerler kendilerini daa böyle eminnen duyalar. Şimdi em bu qurulmış Qırım cebe tarafından böyle çeşit türlü yardımlar baqıla. Burada çeşit formalarda ola. İşte arabalar, giyinecekler, çeşit türlü duşmanlarğa qarşı qullanmaq aletler, bu çoq yüksek şekilde tehnologiyada yapılğan aletler. Misal içün, yaqında bu 48-nci batalyonğa, Noman Çelebicihan isimli batalyonğa buradan eki böyle işte elektrik, elektriksiz yerlerde olğan aletlerini qullanmaq içün böyle eki büyük zarâdışnıy stantsiya, işte akkumulâtor şekilinde verilmişti. Şimdi eñ büyük ihtiyacları cenkleşken askeri. bölgelerin eñ büyük ihtiyacları çeşit türlü dronlar ve rusların dronlarına qarşı çalışqan oların işte böyle yıqtırmaq içün diger aletler bar, oları oların etrafında çalışıyıq ve oların faydaları askerlerimiz içün çoq büyük körüne ve insanlarımızı kendi isselerini bu yardımlarğa qoşmaq içün biz er kün açıqlamalar yapayıq ve sağ olsunlar, em qırımtatarları, em ukraineler bu bizler ilân etken esaplarğa kendilerin isselerini qoşalar. Çoq insanlar qoşulamı? Yani soñki sualim, umumen alğanda. Şimdi böyle söylemeye kerek. Elbette, burada da endi cenk 10 seneden ziyade devam ete. Qırımdan çıqqan kişilerge endi 10 seneden ziyade buradaki bazı kişiler tamam 24 fevral 2022 seneden çoq ağırlıqlar duydılar. Ve burada da çoq zorluqlar var. İşsizlik de var, daa bilmeyim, fiyatlar da öse. Burada o qadar yaşaması cenk, cenkke girgen devletin durumu biraz zor ola ve Ukrainanıñ durumu şimdi o qadar kritik degil, amma insanlarğa kendi ailelerini, balalarını baqmaq içün çoq davranmaya kerek, çoq zorluqlar var. Amma oña baqmayıp, insanlar 100, 200, 500 grivna, 1000 grivna işte her kün ayıralar, ayıralar ve bazı teşkilâtlarımız ziyade ayıralar, çoq sağ olsunlar, ya da böyle biznes olğan kişiler. İşte bunı askerlerimiz faydasını duyalar, çoq sağ olsunlar. Burada böyle çalışmaların içinde bilgili qırımtatarlar girdiler. Bilmeyim, haqqım var yoq mı oların isimlerini söylemeye. Amma Sevil qardaşımız, diger insanlarımız, çoq kişilerimiz, şimdi tamam adlarını söylemeyim, belki biraz qarşılıq olmasın ana vetanımızda ruslar taraftan. Çoq sağ oluñız, Refat ağa. Büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulıp, bugün afta neticeleri aqta biznen beraber laf etkeniñiz içün. Nevbetteki afta, Alla qısmet etse, körüşkence. Sağ oluñız. Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bizle canlı bağda edi, sayğılı arqadaşlar, ve biz onen beraberlikte bu aftanıñ neticeleri aqqında laf ettik. Mına, Refat ağa ayttı da, çeşitli dronlarğa ve ilâhre böyle bir insanlar kim bir yüz grivna, kimi 200 grivna, kimi 500 grivna, kimi 1000 ve ilâhre yollay dep ayttı da, men şunı demek isteyim, damlay-damlay göl ola, degen böyle muazzam bir ata sözümiz bar ve aqiqaten de öyle, yavaş-yavaş bu asıl da eki yıl içerisinde Ukraina halqı, Ukraina vatandaşları bu göñülli faaliyet içün muazzam bir iş alıp bardılar. Aqiqaten de muazzam dep aytmağa mümkün, çünki yani insanlar yüz milyonlarca grivna, belki de daa fazla bu demek qarşılıq içün, bu mucadele içün em bayraktarlarğa, em farqlı diger silâhlarğa, em demek adiy işte cebedeki askerlerge para toplap er kün böyle bir donat kerçekleştireler ve er kün demek askerlerimizge böyle bir yardımlarnı köstereler. Bu adiy vatandaşlar, em iş adamları olsun, olar daa büyük bütçeler elbette ki ayıra ve masraf eteler, amma er alda Bu bizge neni köstere? Aqiqaten de damlay-damlay göl ola, sayğılı arqadaşlar. O sebepten imkânlı olğanlar bir grivna olsa bile, Ukraina Silâlı Quvetlerine böyle bir donat yapsınlar ve atta çeşitli fondlarğa donat yapsınlar dep aytmağa isteymiz. Çünki, misal olaraq, ATR telekanalınıñ farqlı yayınlarında ve er bir yayınımıznıñ altında da böyle bir yardım etiñiz degen Çağıruvda buluna bizim rejissörlarımız, muarrirlerimiz. Bu yardım hususan Noman Çelebicihan adına batalyonğa ketecek. Anda kart nomera, nomeraları da bar, yani esap kartlarınıñ nomeraları ve ilâhre bar. Olar da episi mevcut anda, farqlı, demek, imkânlar da bar. İsteseñiz, işte ya ukrain kartları olsun, ya da farqlı diger imkânlarnen bu yardımnı kerçekleştire bilesiñiz ve bu yardımlarnıñ episi Noman Çelebicihan adına batalyonnıñ askerleriniñ ihtiyaclarına masraf etilecek. etilecek, çünki şimdi eñ büyük ihtiyaclar bu, elbette ki, dronlar olsun, soñra, işte, bu radioelektron küreş sistemleri ve daa bir çoq diger diger kerekli şeyler, adiy eşyalar bile bugün askerlerniñ ihtiyacı bar bunlara, çünki, elbette ki, devlet bularnıñ bir çoqunı qarşılay, amma kene de bularnıñ episi yeterli degil, çünki qıyaslağanımız vaqıt, ne yazıq ki, bazı böyle bir açıqlar bar. O sebepten biz de bu cenkke bu şekilde özümizniñ issemizni bu mücadelege qoşa bilemiz, sayğılı dostlar. Men ise sizlernen sağlıqlaşmaq mecburiyetindem. Sizlerge sakin tatil künleri, afta soñlarını tileymiz. Nevbetteki afta ATR telekanalınıñ yayınlarında körüşmek üzre.